Жакъа нилъехъ балараб мехалъ цинги цо кинарахъа борцаниги цӀакъ загӀип ругоха. БитӀахъе бицани, ракӀ къварилъана, цо анкьар цебе хӀишил букӀана хеб. Рузман къо букӀун, гьаб рузман къо цебекъ рузман къо, рузман къо къварилъи кири-кири, цебекъ рузман къо ккола. Гьадаса къвачӀинегун яккер чӀикӀасилъи хадур, гьадав школалъе цехир къватӀаса хинигун цо гӀадан, гьаниб ахаса сурагоде букӀунари, гьала сурагоде ретӀун, гьаниб сурагодалха, гьаб ретӀун яйгун дой. Нилъер чӀикӀас дида лъаларахъо щай, ракӀ бекана дир. Гьанже гьада голитӀен лъица тӀамулайги гьаде. Гьадаб цоясул нилъер бокьарал я яц ятила, я яс ятила, я хъизан ятила, я диналъул вацал. Гьадаб жо лъица гьабиз тӀамул ругин нилъ. Дос пикри щаваларе. Мунагьалде ккейги, мунагь гьабиги, гьеб кӀиабилеб батӀалъи буго. Мунагьалде чи цо гӀамал тӀагӀун, цо жиндирго цинги цо жагьлу бергьун, цо рес ккун мунагьал ккезе бегьул чи. Гьеб цо батӀа жо буго, рас ячӀугун, бокьун мунагьал арураб мацӀ, гьеб жоялда цӀар щиб лъезе кколеб? Гьанже гьадабго ретӀине лъица тӀамула ругел? Лъица гьадал ретӀине ккеда абула бугеб? Дос пикраб жо, цо лъикӀ пикраб жо. Дун нилъер чӀужу гӀадан руго, чӀикӀасе гьалин абухъе. Додин щинжал роцарал мацинги жакъа гьаб балагь тӀаде биччачӀого букӀине сунца нахъ чӀван нилъедаса? Дос пикраб жо алъул. Гьанже нилъес мисал бачун, гьадай ясалда, гьадай чӀуялда, гьадай сабаблъун, цо гӀадан гьадай сабаблъун, гьадал ццин бахъи щванани, Аллагьас гьадалде, гьадай ясалдеха. Додин букӀан диде букӀани, цо чиясдеха. Гьаб цо чияс щун хутӀуларо гьеб, росдалдего щола, вилаяталдего щола. Гьедин горани, гъой букӀаричӀо. Гъодин абун Муса аварагас, Аллагьасде, БетӀергьанила, гьаб дила гъарин, дуца дурила, щибила, дуца вижа халкъила, цо жужахӀалъи тӀулила, цо ажаралъи тӀулила, цин цо бахъан цойгади бецӀулила дуца ин абун бугос. Гьаб цояда зобахъар цойгади бецӀиялда асул цинги щиб ккола буго. Ас абун буго, Аллагьас абун буго, дуца илан буго, гъоб бохлъейила, хоб сунцӀазго хӀалтӀад чӀайилан мун чӀун вуго. Гьанже ахунда шо тӀаде ваххара, ахунда шо тӀаде гъол. Цо заман цин хӀанчӀун мохо сунцӀалъул цин, цин гьалан бахъун гор надин цин гъурачун раларищ халцӀун гьанугасо. Гьанже амуг Аллагьас, ва бабай Муса, дуца гьаб щибиларин дила, дуц гъуралан гур дилен. Я бетӀер дила, дида хӀанчӀани хозин абун яс. Я гъарин дуда хӀанчӀун цо цӀунцӀа. Дуца легуш тӀол гъуралан гур дила гъол. Гьелила жинца гьединила гьабулеб. Гьеб жо я маргьа горо. Ялъун цо чияс, цо хӀакимас бахъараб устав горо. Гьеб жо буго Аллагьасул каламги, аварагасул хӀадисги, шаригӀаталъул гӀилмуги буго. Гьекъел гьедин бицунеб малъула буго. Лъалареб заман букӀана гьеб тӀасан, гьахъа дидалъул цанжин хӀисаб гьаб жоцаго. Гьекъел нилъ рукӀуна гьукъулайила, гӀаракъи гьукъулайила. ГӀаракъи щибизе гьукъизе кколеб? Я Аллагь, букӀине буго дов гьал токаби цӀун, гьекъоги ха ноца. Ноца босуге гъоб. Жибго нахъе ун гуреб. Цо кӀудияб жо ликӀуна кье цо гьукъулавил гьукъизали ккола гъоб гьукъугинали гора дир, амма гьукъизе кколареб жо букӀун нилъ ругони. Нилъ ругони. БосичӀун темацасе юнахъун гуро гъоб. Гьаракъи къогин абунани гьеб къабул гьавулареб, къо гордетӀун гьеб къабул гьавулареб. Бицуна-бицуна дибирзабиги данде чӀо гӀадамал. Гьанже Аллагьасул балагь тӀаде бачӀун сузин нахъчӀвали. Бихьугиги гьеб. Некида бихьа нуж гӀисинал руго, ло ракӀ багъараб заманалда, ракӀ багъари бигьаб жо букӀанаха. Гьа чачан ккарагӀал жоял данде босаниха. Цо содо букӀан эб, гьадабал ракӀ расодоца, валла, туристкадор кикъанцӀан къватӀир гӀадамал, тӀажал киругел гьачӀого. Цинги как базеги лъугьана, кӀал кквезеги лъугьана, Аллагьасде Аллагь ахӀкӀезеги лъугьана. Домаса жо кколаро хадуб гӀанкъулимаца шагьадат ФиргӀавницаги битӀана, амма къабул гьабичӀо. Жакъа экен рукӀагун, некеца Аллагь ракӀал щвечӀони, Аллагьас духъе ккочӀунани, гъо некеда гьанир рухӀ щвара, Аллагьас некеда кумек гьавуларо, тавбу къабул гьавуларо. Гъодин бугелъул, нужее Аллагьас тавфикъ бицичӀнаби хутӀуларо, бицун лъугьунжиги букӀунаро. Цинги, гьале гъо чиясде гьикъун буго, некез бицаржиги батилеб, цоги рагӀичӀ ратаниги, хав бохлъи ккарчиясде бихьизе вачӀараб мацӀ дур щибикин гьикъиларищха? Дос абун буго, дур бохлъи букӀанищ вацина, букӀинчӀин абун буго дос. БукӀинчӀин, дуда бицун бичӀчӀуларехъалъ унтиги букӀун жогин абун буго ас. Цоги вачӀун вуго, гъо, гьикъизеха. Гьан гьикъав къоса щиб кина, дур бохлъи букӀанищина, букӀанин абун, дуе бицин кколарин абун, дур бихьун мелъулин. Гьав некез бицун жо, бичӀчӀиз, бичӀчӀулчияс бичӀчӀун бахъарж буго гьаб. БичӀчӀуларчияс бицунал пайдаги букӀунеб гьечӀо. Кин букӀаниги гьаб чӀал гьениб чӀаго гӀадамал ругелъул бицун ккола хаб. Аллагьас бицараб къабул гьабиз тавфикъ кьеги. Гьадал дуца чиги горо, бицун кколахъе мунагь гьабиги, мунагьалде ккейги батӀаяб жо. Я кколев жо ккела цо гӀабал тӀарабал чиясухъа, масала, бокьарав чияс бокьа ккезе бегьула. Гьеб жо батӀаяб жо, расги гьечӀогун, гӀадада мунагь гьаризе ккани, гьеб жо кинаб жо букӀунеб? Сунде гӀоло щибизе абулеб? Гьанже сура годекӀ кканжа чӀикӀаса, кканиги йикӀун. Гьеб сунде дире бичӀчӀуларо гьеб жо. Гьеле, диналъул вацал, Аллагьас кумек гьабе.